hommikust kõigile. Ilmselgelt soovin teile ilusat esmaspäeva ja lihtsalt ime ilusat varajast hommikut. Kell ei ole kohe saamas 4. Las ma selgitan. Ma ei saanud täna kõike kiiremat algust enda päevale. Ja siis tegelesin ma nüüd lõuna ajal asjadega, mida ma eile ülevasin, mis oli minu eilne video. Panin selle täna üles, otsustasin, okei, ei ole veel liiga hilja, me saame veel seda päeva päästa. Ja nüüd ma olen otsustanud, et ma siiski üritan vähemalt teise poole tänasest päevast teha nagu midagi mõistlikku, et mul oleks tunne, et algas uus nädal, et ma olen nagu on top of my things, eks ole. Eelmise vlogi lõpus ma rääksin, kuidas ma hakkan ära tüdinema / välja kasvama vlogimisest ja ma otsustasin, et mul on aega välja kasvada siis, kui käes on sügis ja mul ei ole millestki enam filmida nikuni. Või sügis alguses veel on ja siis tuleb see talli, siis tuleb see depressing sünnipäeva kuu, eks ole? So depressing. Ja alati see hetk mul saab content otsa ja siis ma otsustasin, et Maria lihtsalt pushi seda tüdimust või väsimust lükkata sügisesse. Seal see tuleb peale niiku nii. Ja kasuta praegu ära, et sul on vaba aeg asju teha. Ja siis ma otsusin, et vastukaaluks sellele piece of shit sick vlogile, mis meil oli eelmine nädal, teeme me see nädal nagu väga put together, loodetavasti väga fun, väga sisuka vlogi. Vaadates seda nädalat, ma mõtlesin, et ehk see nädal on nagu see, kus ma saan siukse vana hea, nagu põnevama, sisukama vlogi teha. Mul juuksud olso kukuvad peast, et ikka I'm getting old. Aga nagu te näete, on ilmselgelt mu elu super put together, mu tuba ei näe välja nagu seabesa. Seda juba juhtub korra päevas, see on juba normaalne, see on juba tavaline, ma juba lähen mööda sellest. Ja ma tean, et ma koristan iga jumala vlog, koristamine on miski pärast väga therapeutic minu jaoks. Kaamera kattes mind jälle ära, aga ma ütlesin, et sellepärast, et ma tahan veel trenni jõuda ja kell on juba 4, mul ei ole tervet päeva aega siin mingi chillida, nii et me teeme väga sellise effektiivse, mitte perfektse, aga siiski märgatava koristuse. Samuti ei teema timelapse, see on liiga palju tööd hetkel. Ma näitan teile before ja siis pärast näitan teile after it. Kahjuks on hetkene before ja reaalsus see, et terve see voodi, siin on mingi lisavoodi pesud. Ma võibolla teen teile pärast väikese hauli, kuigi ma ei saanud väga mingit kuule asju. No, tegelikult ainus kuulasi ongi see top, mis ma Saarast sain. Ülejäänud suhteliselt basicud. Oodake need püksid ka. Sellised pisiksed, veits nagu sametisest materjalist, nii-öelda kodupüksid, nagu ma ütlen, sain ma ka endale. Need püksid ma sain Bershkast ja selle bluusimisin Saarast. Ja lihtsalt, et ma ära ei unustaks, nagu mega suur hulk inimesi küsis, kust need tudjupüksid pärit on. Need on pärit Changest. Need olid, ma ei mäleta palju ne maksid, minu mõelest on maksid nagu natuke rohkem, kui ma tavaliselt tudjupükste eest maksaksin. Aga ma ütlen ausalt, senini on need olnud 100% worth it, ma kannan neid nagu, kui ma ei kannan neid, siis ma kannan neid 24/7. Siin meil on mingid puhtad riided, siis meil on lihtsalt praht, siis siin on mingid ehted asjad on ju, mis võiks lihtsalt nagu kuidagi korda seada. Ma lihtsalt nii-öelda uuendan teid siis, kui see tuba on korras, sest keda ikka koitib see koristamine nii pikalt, eks ole? Ma lihtsalt, I'll take care of it. Ja I'll be back. Ma ei taha teile pettumust valmistada, aga hetkel ei ole mul kõige suuremat progressi teile näidata. See riide hunnik mu voodi pealt on ka tund, aga seal on mingid uuetsed, mis on vaja ära sorteerida. Puhastada ma midagi veel ei jõudnud, sest mul oli see tunne, et ma tahan trenni minna. Tunne, et ma vajan seda sweati ja mul ei tule mitte kunagi seda tunnet. Nii et kui see tuleb, siis ma jooksen. Mul on üks kõik, mida ma paras ja kui tegin, ma olen on my way. Panin mingid riided, mul isegi pole enam lahedid trenni riided, sest ma käin trennis reaalselt nii harva. Ja I'll keep you updated. Kell on praegu siuk, et seal ei tohiks väga palju rahvast olla. Ma väga loodan, et miski mu trenni moodi ära nüüd ei riku, aga ma ei usu, ei tohiks. Update. Trenn oli väga meeldiv. Tegelikult oli päriselt meeldiv. Mul vahel tuleb vahetult enne trenni siuke mental breakdown, mida täna ei olnud. See oli väga tore. Ja mind isati autoga trenni ja mingil põhjusel ma otsusin tagasi jalutada. Ja let me tell you nii-öelda fitnessile ja mu kehale mõeldes väga tore idee, eks ole? See on selline nagu, ma ütleks keskmise pikkusega jalutuskäik, siuke 20 minutit, midagi siukest. Aga kuna ma läksin tühja kõhuga trenni, või noh, mitte tühja, aga mitte täis kõhuga, et mul ei oleks halb, siis ma olen austades nälga suremas. Ja ma imestan, et mul hormoonid pole juba reageerinud, ma pole juba kuri, vihane ja mossu. Mentaalselt on isegi kuidagi liiga okkasjad hetkel, aga kõht on küll väga tühi.
Hei. Mä panen puuritöölle jubäpalavan. Mä panen nyt laa, että sillä propelleri installi mennä mun tuppaan liiks pari metotsus etsällä välästä, et minkil põhjusel ei käi minu sellaista aknasta, mis lahti käib tuul üldse läbi ja siin taas on kogu aeg nii palav, et ma lähen suren nii, et see tuleb väga kasuks, et meil see propeller on. Kuna ma eelmise vlogi lõpus korra puudutasin neid beauty teemasid, siis ma tahtsin teile teha väikese overview ühest NYX Professional Makeupi PR-pakist, mis nad saatsid mulle. Sellepärast, et see on üks kõige lemmikumaid PR-pakke, mis ma vist kunagi saanud olen. Kõik mu girlid out there, ma annan teile nüüd mini review, eks ole. Selle nagu pakki või nagu teema nimi on The House of Brows, ehk nad saatsid nagu nii palju, nagu kui ma ütlen palju, see on mingi pool sellest. Kulmutooteid, mis kui te teate, siis kulmud ei ole kunagi olnud mu kõige tugevam külg. Oma peas ma otsin pidevalt uusi asju, millega enda kulme perfektida nagu paremaks teha. Aga ma kunagi eirast ei osta neid, sest nagu see on siuke asi, et kui sa ostad ja see pole it, siis nagu mida sa teed sellega. Ma olen eirast kasutanud oma kulmudeks mingit sellist Too Facedi ülivanat. Nagu ma räägin, et mu ema kasutas seda mingit sellist asja. Ja see puuder on üli selline, ta on nagu vanaks jäänud, temaga ei saa mingit ilusat kuju teha. Nii et ma olin nii excited, kui ma nägin, et on kulmuasju saad siit teilutetega. Ma teen nagu väga kiire hauli. Kõigepealt ma alustan nendest, mis polnud kulmuasjad. Kõigepealt saad siit kaks primerit. Üks on tavaline Bare With Me mingisugune primer, eks ole, mis on hästi sarnane nende primeritele üleüldse. Ma ei tea, kas te näete, aga see on nagu selline veidi kultsema nagu alatooniga primer, ta nagu veidi selline sätendav või nii. Siis teine primer, mida ma kasutasin ainult korra hästi õrnalt, ehk ma ei jõudnud süveneda, kui hästi see reaalselt toimis, aga oli nende Bare With Me Daily Moisturizing Primer. See on nagu tavaline primer, aga see on nagu niisutaja ees sulle, siin on SPF 30, ehk päikse kaitse, mis on üli hea aine. Ja seda ma proovisin oma näo peal üks päev. Ma tahaks seda täna proovida, nagu kas ta niisama kreemina midagi teeb. Aga jah, ma olen üli excited, sest ma ei ole ühtegi nende sellist tavalist nii-öelda kreemi või asja proovinud. Ja siis nende Bare With Me sarjast oli neil veel üks lip conditioner. Ta on nagu huuleläige, aga ta on nagu täiesti clear. Ja siis kulmu keel, mingi brow setter, mis on nagu mingisugune läbivaistav kulmukeel lihtsalt. Siin on arvasti nii palju asju. Üks tooda, mis nad saatsid, on nende Tame & Frame nagu kulmu nii-öelda pomade on see sõna või nagu värv või nagu selline. Kasutasin üli ammusta kunagi ja mulle kunagi ammuse üldse ei istunud. Vannun nad on enda nagu formulat muutnud, sellepärast, et sellega oli nii easy kulme teha, ta nagu kuidagi slaidis kulmu peale täiega. Üli vahva, et mu kaamera... Hoodake! Üli vahva, et mu kaamera cut-offis mind siis, kui mul oli mingi 100 tootele review juba tehtud. Ülejäänud tooted on lihtsalt saatsid väga paljudes erinevates toonides ja need on kõik erinevat moodi kulmupliiatsid. Üks on nende see microbrow pencil, mis on väga-väga peenike. Siis on mingisugune fill and fluff toode, mis on nagu ühelt poolt kulmupintsel, teiselt poolt selline hästi iseloomulik švammilaadne hari. Mulle esimene korra teega veeldis, proovin teist korda veel olen teada. Siis on veel mingisugune tavaline kulmupliiats, kus on tavaline nagu spooli on otsas ja siis suhteliselt peenike ots on siin pool. Ja siis on mingisugune Dip Shape and Go, mis see on nagu ka vist kulmu värv, mida sa nagu tipid sinna otsa. Neid kulmuasju on nii palju. Ma kõtan ette, et nagu see kõik taandub selline, mida sa enda kulmu nii-öelda toodad, et kõige rohkem tahad. Aga jah, hetkel see, mis mulle nagu hullult meelis, oligi nende Tame & Frame, sest seda ma olen varem kasutanud ka. Ja siis see Fill & Fluffy harja oli hästi lahe siin otsas. Täiega lugesin eelmise video kommentaare, kus kõik ütlesid, et neile hullult meeldivad koduvlogid, mida mul oli nii tore kuulda. Nüüd ma ei teagi, ma reastan, ma nagu nii kaootiline päev. Ja also, täna on raamatukogu lahti ja miski pärast tahan ma hullult raamatukogu minna. Mul on nii palju raamatud, mida ma tahaks laenutada ja lugeda ja nüüd ma lootsin, et ma saan minna, aga nüüd hetkel ei ole transporti mulle nii, et eks näis. Ma veidi tegelen siis mingit tööasjadega. Aeg on lennanud reaalselt meeletult kiiresti täna, ma ei tea kuidas. Mul tuli korra võimalus saada autoga raamatukokku, mis kes nagu ülirututa vai, kohe sõidad sinna, tuled tagasi, et nagu umbes, et väga kiire oli. Ja siis ma käsin seal ära, ma teen mini book club momenti siin, eks ole?
taas lainut tuota kahta raamatut. Raamat, mitä mä ei saanut, on yksi raamat, millä Victoria rääkis oma vlogissa. Se autoroili, mä panen tämän nimen siihen, sest mä tunnen näistä muuten niin disrespectfulilta. Ja tämä raamat oli All the Missing Girls, mitä mä taas lainut tuota, missä piti minkä sykä grimi, põnäva olema. Aga mä sain yhä teisen nyöltä ennen saapi motivational raamattu, milleks on siis Jen Sincero või Zero või ma... joskus tämä kääntää. Ühesõnaga, tema raamat saa olla tegija, kuidas lõpetada endas kahtlemine ja hakata elama. Mu õpilasfirma juhendaja ja mu hea sõbranna ema, kes tegeleb väga selliste enesarengu teemadega. Soovitas mulle ammu seda raamatut. Sellaista saati, kun mul see meeles on, ja ma nägin kuskil veel seda raamatut, kellegi käest ma nagu kuulsin veel. Mul tuli lihtsalt isu raamatut lugeda. Ärge küsige, kõik, kes tahavad mind chargeda. Fuck you, eks ole? Ja mul on isegi hea meel, et see enesabi raamat oli ja see tavaline ilukirjandus ei olnud, sest nagu ma jõuan ilukirjandust lugeda koolis kohustusliku all nii kui nii kogu aeg. See on minu mõelest hea enne nagu sügis. Siin on hullult siuke, kuidas oma mingi elu mingi umbes kontrolli alla saada ja mingi tööd teha, produktiivne olla, mingi bla bla. Ja see on üli hea minu mõelest enne sügist lugeda, nii et ma tahaks selle nüüd augustiga läbi saada. Ma olin lammist on a roll. Ma nagu tegelesin hästi palju mingi planeerimise ja brainstormiga täna. Kõik, kes tegelevad vähegi mingis loovas vallas, teavad, et kui sul tuleb vaim peale, nagu Pirrol Buratinos tuli. Juhtus midagi või? Mul tuli vaim peale. Mida siis sulle peale tuli? No nii. Vaim. Vaim tuli peale. Olin poolel tel poodi, siis tuli vaim peale. Siis sa lihtsalt pead nagu tegelema. Sa paned kogu oma energia kirjutamisesse, mõtlemisesse sellesse. Ning seda ma ka just tegin. Ja nüüd ma lähen tegelikult jalgpallimängu vaatama. Ja algus ma mõtlesin, et äkki ei lähe, sest vihma sadas. Ma olin nagu, kas nüüd noh, et eks vaatab, mis ilm teeb, on ju, et äkki nagu keerab ära ja jääb ära see vaatama minemine. Ja nüüd jäi vihm järgi. Ja on aega ennast valmis panna. Võibolla ma isegi, võibolla ma olen väga cheeky ja teen isegi veidikene veiki. Kes teab? Võibolla I'll be going crazy, eks ole? Tahate kuulda story time, mis on nagu just my luck. Päeva ma alussin juba mõnda aega tagasi, kuskil ühe ajalt täna. Nüüd on kell 3. Oli suhteliselt produktiivne lõunapoolik. Ja siis ma tulin sööma ja nüüd ma mõtlesin, et täna oli nii ilus ilm, Laura päevitas õues. Alt ma tulen õue laua taha, ma istun meie selles katusaluses praegu. Fucking herilane! Mõtlesin, et tulen istun siin for a change, eks ole? Mingi asju tegema, chillima. Sõbrannal hakkas argieksam praegu, ma olen low-key pinges. Kohe kui õuas, see oli õuas lambist külmaks läinud. Õnneks praegu on okei. Nagu mul ei ole otseselt külm, nagu mul on fine olla, sest siin pole tuult, aga kohe peaks tuul tulema, see on ka putka. Nii et see on ainult minu õnne, et mina tulen rest korra elus õue, et mingi chillida ja siis hakkab sadama. Või mitte sadama, vaid hakkab küll. Antke andeks. Ma ei tahanud nii dramaatiline olla. Aga nagu ma rääksin, on väga produktiivne päev olnud minusugusele, kes valideerib kogu oma eneseväärikust, enesekindlust, enda nagu väärtust inimesena läbi oma töö, on see väga hea uudis. Sellepärast, et mul on kohe tuju, on laasvärkisärki. Mul on nagu mitu asja korraga, mida ma tahaks teha. Ma väga tahaks selle raamatuga alustada, millest ma rääksin teie jaoks mingi minut aega tagasi. Ja samas oleks vaja nagu mingid asju ka teha, võibolla ma veits mõtlen. Selline on siis minu hetkene setup. Meil on mu vesi, arvuti, raamat, mida ma ootavasti tahaks hakata lugema, mingid asjad seal. Ja ütleme nii, et suht zen on alla. Rest mure, sest mul on tunne, ma looki muutub mingi vana inimeseks, sest ma ei viitsi minna välja, ma ei viitsi minna randa, ma ei viitsi lebotada, mul on rest nagu mingi haigus peale, et ma pean kogu aeg millegi kallal töötama, midagi nagu tegema kogu aeg, see on mingi workaholic, mis mu see välja lööb täiega praegu, eriti viimasel ajal. Teie jaoks tähendab ainult head uudist, see tähendab, et ma plannin igasugused asju sügiseks ja värksärk ja ma loodan, et on väärt seda lõpuks. Ja annan teile teada, kuidas minu väikene work date with myself siin läheb, eks ole. Ma lihtsalt teeskelen, et minu eilne fail of a vlog lihtsalt ei juhtunudki. Ma ei mäleta, mis ma seal rääkisin, aga ma jätan selle sisse. Teeskleme nagu läheks sama päev edasi ja nüüd ma panen ennast valmis, kuigi tegelikult on järgmine hommik. Tavaliselt ma oleks selle klippi praegu ära jätnud, sest mul on tunne, et see on kuidagi repetitiiv, et ma juba olen siin laua taga vloginud. Aga absoluutselt kõik kommentaarides, eelmise videokommentaarides rääkisid, kuidas teile meeldivad koduvlogid, nii et siit te saategi nüüd koduvlog endale. Also, by the way, täna hommikul ma tegin kohvi endale, siis ma võtsin meie sealt nõuderessilt, võtsin ühe kõrre ja maksin jooma.
Ja selle kõrra seest tuli kõrvahark välja. Musuhu. Elus kõrvahark, kelle ma pärast panin laua peale, kes üritas ära joosta. Nii et see oli lihtsalt imeline algus ma hommikul. See oli täpselt see, mida ma hommikul vara vajasin. Kui kellelgi Sony kaamerate kasutajatest on veel siuke probleem või on kogenud midagi sellist, et reaalselt kaamera lihtsalt lakkab salvestamast. Nagu, ma olen näinud ka nii, et ma panen käima nagu ise ja ei lähe pihta, see lihtsalt lõpetab rekordimise. Ja ma lähen nii endast välja, sest mul ei ole flipscreeniga, ehk ma ei näe, kui see juhtub. Ma lihtsalt näen, kui ta nagu automaatselt välja lülitub. Kui keegi on midagi sellest kogenud, palun antke mulle nõuande, mida teha. Kas asja on nagu akus, kas asja on kaameras, nagu what's the shit. Mul on tunne, et mingi Marti või keegi oskaks mind tegelikult aidata. Ma peaksin võtma kättelist efforti ja neile kirjutama ka uuel. Aga nüüd ma kiuksin timelapsi sellepärast, et mul ei ole eriti palju aega, et valmis panna. Ja ma seivin niimoodi kõvasti aega, pluss keegi ei viitsi meid kuulata rääkimas, nii et see you on the flip side, bitches. Ma hakkan oma põhjaga valmis saama ja ma just realizesin, et ma jagan teiega enda paari reaalset nagu päris tippi, mida ma olen viimasel ajal omandanud. Mul on olnud viimasel ajal nagu so much fun enda meigi tegemisel, nagu mul on reaalselt lihtsalt meeldin meiki teha nii väga, ma olen seda täiega nautinud. Esimene tipp oli mul seoses nagu näoga. No mul on olnud alati hästi palju asju, mida peita. Ma panen nagu suure törtsu, ma panen nagu suure lataka ja siis ma hakkan teda blendima. Ja viimasel ajal ma olen võtnud ülinat, nagu alustanud siit alt ja võtnud nagu üli, nagu mul on see tuub käes ja ma panen üli natukene kogu aeg selle švammi peale, nagu üli natukese haaval panen, mitte ainult ei hoia sa siis toodet kokku, sest sa ei pane nagu overall väga palju seda endale näkku, sa paned tegelikult vähem, kui sa paned nagu ainult nii palju kui vaja, vaid nagu ta jääb vähem keiki. Ja keikines on mu nagu suurim probleem olnud tavaliselt. Ma olen lihtsalt võimalikult vähe seda pandi üli nagu õrnalt pandi ja nagu aru saanud, kui suur erinevus on sellel, kuidas sa seda meiki endale peale paned. Ma räägin, ma vaatsin mingi Kylie Jenneri make-up tutoriale, kui nagu effortlessly ta meiki teeb. Ja siis ma hakkasin mõtlema nagu kõik need korrad, kui mul on nagu professionaali poolt meiki tehtud, kui nagu õrnalt ta kõike paneb ja kuidas see tegelikult teeb nagu kogu erinevuse. Praegu mul on tegelikult siin ja siin on mõned nagu tumedamad punnid. Siis ma olen teinud nii, et kui sa paned peitekreemi peale, siis ja sa seda hajutad, ära hajuta selle punni pealt. See on nagu tipp, mida ma olen mujalt ka kuulnud. Näiteks kui mul siin on tume punn, no see on nagu väga tumest raske ära peita, siis hajuta seda peitekreemi siit ümbert ja mitte siit pealt. Samamoodi nendega hästi õrnalt käi üle, sest siis see toode reaalselt jääb sinna peale. Aga nagu mul on tunne, et eriti kui ma ise teen, ma ülitihti hakkasin nagu ehkki kõvasti kuidagi kõike tegema, nagu tead, kuidas pannakse mingi niimoodi puudrit. Ja see nagu, noh, ta nagu lühikesel jooksus, ta ei anna sulle head tulemust. Ja lisaks sellele ta nagu pikas perspektiivis tegelikult kahjustab su nahkaga. Nii, et see on minu esimene tipp. Ma nüüd veidi teen meik edasi, siis ma jõuan oma järgmise tippi juurde, seda ma näitan teile samal ajal, kui ma enda meiki teen. Okei, järgmine asi, mis on nagu muutnud mu meiki game'i piltidel. Ma olen nagu nii palju üritanud paremini kontuurimist ja bronzimist teha. Ma olen kasutanud Urban Decay Afterglow paletti, kus on siis, siin on nagu bronzeritoon, põsepunatoon ja see on siuke vahepealne, siin on highlighter ja nagu ma täiega underestimatesin seda paletti, sest ma sain selle Laura toast, ma olin nagu okei, no lahe, mis iganes, haksin kasutama. Ma siin aru, et mulle meeldivad kõik toonid, no välja aratud seda oranžikat ma väga ei kasuta, aga kõik need on nii head. Selles mõttes ma olen kindel, et igasugune nii-öelda palett töötab, aga ma olen seda kasutanud. Ma ei tea, kas seda nagu on enam müügil, ma ei tea, kunagi ammu oli. Kuna suvel ma tihti mu keha on tumeda, mitte praegust, ma pole väga mingit tänni. Aga piltide peal sa tahad ikka tänni välja näha ja ma olengi põhimõtteliselt selle tooniga siin ma olen kontuurinud sellise tavalise mati pruuniga. Kõige olulisem on siit ülevalt ka teha, sest see nagu su lauba setab mulje nagu see reaalselt olekski päevitunud ja it makes all the difference. Ma reaalselt vannun teile, nii et tehke ära oma kontuur ja siis liigume edasi järgmise stepi juurde. Suddenly ma olen mingi beauty guru, kes tutorial annab, aga nagu ma vannun, minu see bronzing ja blushing rutiin on nagu
mun meikki lihtsalt 10 korda ilusamaks tõin. Kasuta ükskõik millist põsepuna, eriti nagu selle paletti juures mul meeldib see toon, mis on nagu punakas bronzer. Kui panna, siis panna nagu õrnemalt, nii et kõik need punid, mis siin all on, et sa neid nagu esile ei too. See on minu make-up tip of the day. Ma nüüd jätkan oma meigiga, ma teen ta lõpuni, ma timelapse enam lõpuni ei tee, siis siin ei ole enam väga palju jäänud. Aga need on minu tänased tipid ja minu mõelest seda nagu legit päris tipid, mis aitavad sul nagu meiki paremini teha. Okei, sõbrad, minu lõpetatud meigi look näeb selline välja. Silmadele ei teinud mitte midagi, värvis riivs mida ära, that's it, eks ole. Ja outfit on väga simple, see on kõik Laura Kapist pärit, sest ta varastas ühe mu parimatest kottidest, mis ma tahtsin täna kanda ja I got mad. Ja nüüd ma võtsin terve, peaaegu terve outfiti tema kapist. Need on tema mingid skinny texad, ainsad skinny texad, mida ma reaalselt kannan. Pole mu kõige lemmikumad, see ei ole high waisted, aga sama hakkama. Siis selline bluus, ei tea kus on, kirjutage Laurale, mul tõesti pole aimugi. Ja siis minu prangast ostetud, sõike läbi paistab kotikene, pole sellele piisavalt see suvi kandmist nagu saanud või ei ole kasutust annud talle. Üritan otsustada, kas need kõrvarangad on too much. Või ma lihtsalt wingin ja lähen nendega, eks näis, aga see on meie hetkene vibe.